Marlas ni roha hami jala mariaria. Baen damang ma musikna na hombar tusi. Jadi on pe di hita pamoruon ni raja ni hulahulanta on di tingki on. Dos ma rohanta. Hulahula nami, tulang nami, nang angka tulang nami. Di ari na uli, di ari na denggan on, di na dohot do hami pamoruonmuna di na marlas ni roha, marhite di na ojak di pamasumasu on parsaripeon ni tulang naposo nami di bagasan sadari on. Alani do angka raja nami, molo tung songon dia pe di haroro nami, di hami angka pamoruonmuna, ida hamu ma hami angka pamoruonmuna on tung pe songon on godang nami, torop nami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on angka raja nami, dilehon Debata ma di hami angka silas ni roha dohot sada ni roha di angka ulaon las ni roha di tingki-tingki na naeng ro on, boi hami pungu di bagasan dame dohot las ni roha. Marhite ma di las ni rohanta di bagasan sadari on raja nami, tama do hami di angka pamoruonmuna na patupahon angka silas ni roha nami, hombar di adat di habatakonta i, di na manjalo pamasumasuon di tulang naposo nami di bagasan sadari on. Alani bungkaon nami ma angka raja nami, ulaon nami ate raja nami. Gabe ma. Di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Marhite di bagasan las ni roha nami di hami pamoruon ni raja ni hulahula nami on. Tama do hami pasahathon angka silas ni roha nami. Baen ma jo musik na hombar tusi. Gabe, gabe. Musik somba i ma baen. Gabe, gabe. Panggabean liat parhorasan di hami angka pamoruon ni hulahula nami on. Baen ma jo gondang liat-liat i. Gabe, amang, gabe. Gabe, gabe. Rap dohot tulang nami naposo. Baen ma jo musik na hombar tusi bah. Mari bergoyang. Di bagasan sadari on, di na mamestahon anak dohot parumaen nami hita. Di hamu tarlumobi angka bapa niba, abang niba, songon i nang angka anggi boru, parumaen. Di las ni rohanta i, talean songon na manumpahi i ma anak dohot parumaenta. Jadi sian hami mandok, ba sai dibalashon Tuhan ma i tu hamu. I ma silehonlehon na manumpahi anak dohot borunta i, sai panjang ma umur di hita sude, sai angka sinur ma na tapahan, gabe na taula. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, bagot na marhalto ma di agak ni robean. Horas ma hami amang inang na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Mulak ma tu partopol. Dos ma rohanta ate, tu sitio-tio hasahatan inna ma ate. Ate. Amang parmusik nami. Gabe, gabe ma. Alani simpul di ulaon nami. Di tortor nami hasuhuton dohot boru. Adong hata ni natuatua, tinahu mual tio binahen tu pangoatan. Bahen ma sitio-tio amang, las palua ma tu hasahatan. Hamu do manggondang mula-mula i, las godang ma. Tung pe holan mual na tio i na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, ba i dope na boi tardapot hami. Alani i martangiang ma hamu tu Amanta Debata, sai dipasupasu Tuhan, sai adong ma di angka ulaon na denggan na boi hupasahat hami angka mual na tio na sombu uasmu tu angka ari nami. Songon i pe di haroro nami annon, las ma rohamu raja ni huta, songon i ma nang paradaton. Mauliate. Amang. Jadi dison inang hita anggotana 10 halak do. Jadi sia kali 2 juta, 18 juta ma dison pungu. Ndang adong dope dison tabat papagatna sadia putik. Jadi molo jilet-jilet on marlaku ma tu na pesta las ni roha dohot dok ni roha. Manuhor tano dohot mambangun jabu. Jadi manang andigan hita boi ditabat punguan hita sijule-jule, on ma donganta sijule-jule, jala tingkat dison goarna inang. Boi annon manang na kurang lobi hita masisungkunan. Mauliate ma sian sijule-jule boras 20 kaleng. 10 kaleng. 10 kaleng. Naeng ro ma hami songon na pasahathon, songon na mangurupi bona ni suhut, songon saksi nami, songon dalan nami, songon na manumpahi ulaon ni bona ni suhut nami di bagasan sadari on. Alani marhite i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon, anak ni huria i dohot boru ni huria i, sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposo-Na i. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma antong gabe rumah tangga na bahagia, rumah tangga sejahtera, rumah tangga sitaruan nasida di soluta, tarlumobi ma di soluta. Selain i amang parmusik nami, naeng ro ma hami pasahathon songon punguan tumpak amang senior dalan nami na laho manumpahi ulaonta di bagasan sadari on, las ma roha. Gabe. Songon i ma di hamu bona ni suhut nami, ndang na mangatur hami. Pajolo hamu ma saotik. Tu hita bagian hulahula, mardos ni roha ma hita na laho ise do mangkatahon. O, i ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, nunga ro be hami ro mandapothon hamu, ala huboto hami di bagasan pasupasu on, bere nami di bagasan partingkian on. Ro do hami saluhutna na margoar hulahulamu mangadophon pesta pamasumasuon i sahat tu na laho mangaradot na gok hamu annon tu marhulahula warga Simbulan. Jadi di bagasan tingki on, andorang so ro hami mangaliat laho pasahathon tu hamu angka hata na uli hata na denggan dohot marhite parbuat i, huparjolo do hami ma jolo gondang nami margondang mulamula i. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Baen ma jolo gondang mulamula i di hami. Tingki on ro ma hami mandapothon pargellengon nami. Dipasahathon parbue pir, parbue ribur-ribur na laho pasahathon nasa adong jop nai parbue pir di bagasan bentuk parrumatanggaon na imbaru on di pargellengon nami. Jadi on pe, on ma liat-liat nami, jala on ma pasahat parbue pir hami. Songon i ma di hita na marhahamaranggi ate, sudena, denggan-denggan tutur di hita. Godang do pasupasu na laho sipasahaton nami tu hamu. Martangiang do hami andorang so sahat borhat hami sahat di bagas nami. Sai tung saut sude angka pinarsinta ni rohamuna. Di bagasan tingki on, di na ro ma hami mangaliat, so pasahat parbue pir di bagasan tingki on. Asa titip ma na sigompa, golang-golang parhuna, tung songon dia pe na boi hubuat hami maradophon hamu pargellengon nami, Amanta Debata ma manggohi pasupasu. On ma liat-liat nami, on ma pasahat parhobas nami, songon na marsisalangan tu bona suhut nami marga Manullang. Baen ma musikna di na mangaliathon hami pasahat parhobas nami ma. Tarpatupa hami ro angka nantulangmu nangkaning dohot angka paribanmu, angka sibatuam. On ma harohanami saluhutna nangkaning pasahat borngin i. Jadi tung songon i pe na huboan hami nangkaning parbue pir i. Songon nidok ni situatua ma, sigompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia parbue pir na boi tarpasahat hami tu hamu pargellengonnami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sahat ma solu sahat tu bontean, hupasahat hami parbue pir i. Dalannami mandapothon hamu, sahat ma hamu gabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Hulala tulang. Di na ro ma hami mandapothon pargellengonnami on. Molo alani semangat niba nian tu bere ni boru, tu boru ni boru marhasohotan. aturan godang do na nisari ni ambahan on, alai sian pos do hami. Boha ma baenon, tung songon i pe annon na boi tarpatupa hami marhite taon pargellengon nami. Songon meme nami, asa boi meme na uli, meme na denggan di pargellengon nami di bagasan tingki on. Pala ro do hamuna mandapothon hami nangkaning, hami pe ro ma mamohol hamu di bagasan tingki on. Hami rombongan ni hulahula saluhutna. Songon i ma sidohonon, amang parmusik nami. Ala ro ma hami mandapothon pargellengon nami. Baen ma musik na partusi ma. Songon dia Tulang, tu hami angka pargellengonmu, nunga huhaulihon hami, pir ma antong tondinami manganhon sipir ni tondi na pinasahatmuna i. Hata ni natuatua i ma hudok hami di tarsingot di parube pir. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinami manganhon na pinasahatmu, sai julujulu ma nang angka pangomoan. Ditamba ni angka rajanami dipasahat hamu do angka ringgit sitio soara, i ma di na marmeme pahompumu dohot pahompum na boru parumaennami di bagasan tingki on. Tung mansai las ia situtu rohanami jala dipatupa hamu angka hinauli hinadengganna. Ditamba ni angka rajanami, tangiangnami ma antong tu Amanta Debata, tu angka raja na mangihut on, tu panjangna ma angka umur ni angka daompung dohot angka tulang, tu saluhutna ma hamu hulahulanami. Sai dipatupa Debata ma angka silas ni roha. Sai angka jumpang ma angka na lilian ni angka daompung dohot angka tulang tu angka na mangihut. Sai dilehon Debata ma angka pasupasu na uli tu hamu saluhutna. Molo pe tung songon i angka rajanami na boi huhamauliatehon hami di angka pambahenanmuna i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Hata ni natuatua i ma hudokhon hami. Asa bagot ma na marhalto, na niaga tondi robean, horas ma hami pargellengonmu, marlipat ganda ma di hamu saluhutna hulahulanami na mangalean. Songon i ma raja. Pargellengon nami marga Manullang. Tinahon na mulai tio binaen panguatan, baen ma tio-tio las parugu tu hasahatan. Panumu-numu ni asa hutomu-tomu hami jo rombongan ni hulahulanami saluhutna na niambangan. Sahat hami singkop di gogo ni alamanmuna on. Asa sahat be hami mardongan hahipason, mardongan las ni roha, mardongan hasangapon. Asi ma tutu roha ni Tuhanta Debata, sai ditumpak ma di hita parsaulian, tarlumobi ma nang pansamotan. Ima tutu raja nami. Jadi songon i ma amangboru. Hulala i tor udutna i nama ra tu hami ma sahatna ate amangboru. Ima raja nami. Gabe ma jala horas di amangboru nami marga Manullang. Jadi songon i ma amangboru, lengkap ma jo di hami partingkian satongkin pe. Gabe jala horas raja. Asa dibotohon, asa dipangidohon hami jo songon gondang nami. Jadi songon i ma di hamu parmusik. Gabe, gabe. Andorang so dipasahat hami annon harbua pir tu amangboru nami. Di partingkian amangboru parmusik nami. Asa baen hamu ma jo di hami gondang. Gondang mula-mula i dohot padung. Gabe. Langsung songon i ma di hita saluhutna. Las di gondang liat on ma hita pasahathon harbua pir sipasahatonta ate. Dos ma rohanta ate. di jolo ni jabu na marampang na marjual sigomgom na saisien on. Ala diboan angka nantulangmu do songon harbue pir, dalannami mamasumasu maminta tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma hatahononnami songon hata ni harbue pir na boi tarboan hami. Ndang ala ni holit i, manang ala ni tois i amangboru. Molo tung pe ala ni holit, padong sigaton do i di ari na naeng ro. Asa dohononnami ma antong hata ni natuatua na parjolo i. Asa tintin do antong na tinopa, nigolakhon ma antong pangarahutna. Otik so sadia na boi hupasahat hami harbue pir tu hamu, Amanta Debata ma antong na manggohi basubasuna. Asa songon na nidok ni natuatua, asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna suhut, jamotjamot ma nang angka pangomoan. Jadi songon i ma tingki on, hupasahat hami ma tu tulang na rorobotnami Siagian. Ndang ala ni holit manang ala ni toisnami, tung i dope na boi dipatupa hami di bagasan partingkian on, songon pasahathon parbue pir tu hamuna, i ma di na manjalo pasupasu parbagasan, i ma berenami di bagasan tingki on. Amangboru, asa dohononnami ma hata ni na matua i na mandokkon, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma angka pangomoan. Songon i ma hata sian hami, gabe jala horas. Boha, dos hita ate. Hupasahat hami ma tu Tuhan, sai dipasupasu Debata ma. Pir ma antong tondinami manganhon parbue pir na binoanmuna i. Tu joloan ni ari on, hata mauliate do na boi hupasahat hami angka rajanami tu hamu saluhutna rombongan ni hulahulanami. Molo tung songon i di angka pandohannami maradophon hamu saluhutna hulahulanami, ndang ala ni na hurang pandohan hami, tung i dope na boi huhatahon hami angka rajanami. Tong ma songon hata ni natuatua i hudokkon hami angka rajanami, asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami pargellengonmu manjalo parbue pir na binoanmu, sai ditamba Tuhanta ma angka pasupasuna. Songon i ma angka rajanami. Rajanami, raja ni hulahula. Dia na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, tung songon on pe dalan ni mual tio na hupasahat hami, i dope na boi tarpatupa hami angka rajanami, ndang holit ndang tois, sai manumpak ma Amanta Debata tu joloan ni ari on angka gabe ni ulanami angka pargellengonmu. Molo pe so sombu uasmu angka rajanami, martangiang ma hamu tu Amanta Debata tu angka na mangihut, asa gabe na niulanami, sinur na pinaannami, asa boi tu angka tingki ni ari na mangihut, na boi umsombu sian on pasahatonnami maradophon hamu angka saluhutna hulahulanami. Hata ni natuatua i ma hudokkon hami rajanami, sitintin ma sigompa, golanggolang ma i pangarahutna. Tung songon on pe mual na tio na hupasahat hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Songon i ma rajanami. Jadi tusi hudian nama hita raja ni amangboru. Ba mangolu ma hami ra, anggo naung sahat tu hami nuaeng. Ndang adong boaboa ni borunami tu hamu. Antar bulus. Mauliate ma. Singkat do hita raja ni amangboru. Jadi mauliate ma di amangborunami. Ndang songon on ma. I do roha ni anak satanda hita marhasangapon. Anaknami hela, ingkon manortor do hami dibereng angka simatuangku ninna helamu, dohot ni bapakku ninna borumu. Alani do hupasahat tu hamu angka rajanami, raja ni hulahula, asa dibereng hamu do tortor ni angka borumu on, helamu on, nang songon i angka ompungnami saluhutna. I ma pangidoannami rajanami, i ma hata ni parumaen, i do hupasahat tu hamu rajanami. Mauliate. Gabe ma raja ni amangboru, nang songon i ma nang di hita saluhutna.